Martang yang mahita asini roha madihamu do dame nasian de mata do nasianan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ora semadi hita sadu nah hatani di batari hita iman atar surah di sada raja-raja 10 ayat 1 ayat 10 somonoma hatani di batang. Dungi marhira satahun diding na marsik masungai ala suada robik udan ditanoi. Dungi roma hatani Jakoba ibana somonon borhat maho lahu tu sarpat madonoko sidon maringan disi maho ida manunga hudokut sada perempuan nana badu disi marmurho. Dungi borhat ma ibana lahu tu sarpat. Jadi dun saat ibana tu harbangan ni utai ida ma adong ma di sisa da perempuan nama balu namar sobat-soban. Dungi juma si Elia madok tu nasida wa alap dia aik di sautik di bagasan tabu-tabun asa minum ang. Ay dung lawo nasida naing mangala juju musi ibana madok tu nasida sonon. Ua-bua dia usat topik sagu-sagu di bagasat tangam. Alainin na perempuan iman songos citung nama ngulu jauh pada batang dangadung sagu-sagu diau nang usada daholan itak sepugul di bagasat urut at niniak otik di bagasan guri-guri jala idama namar sobat-sobat duahu asa lau au paulion itaki diau do dianak asama kami na dua dungi matema alainin na si Elia mantu na sida unak pemabiar lah maho bahin mason na ngidokmu alay pauli dia hujung ulu sian sada sagu-sagu na met jalabut tu luar dia dung pe asa pauli diho doh di anak ai songono dohatani Jahoba debatani Israel ia ita na di bagasan urut dang urus sudah jalamiat na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pai majuppa are haroroni udan tongosoni Jahoba tu sisik ni tanoon dungilah koma parapuani di mahen masongon na do ni si Elia gabe mangan na sida nang ibana nang parapuani rodi isini jabuna are-are ia ita na di bagasan kurun dang olo sudah jalamiat na di bagasan guri-guri dang olo marsik obar tu hatani Jahoba naum pinabuana hian marhiti sian si Elia ido saha nang hurian itu hatta na hinakulongan di bagasan Yesus Kristus di sada luat disulu natoras nama yana konna laho manuhor tolor. Ape dinala manuhor tolor danahon dan konsentrasi ibana mardalan. Ucama tolor natin hornon hira adong 10 biji. Alani mabir maibana ola tangis mabiri bana tu omakna alay bote mana omak non pasti nga kumurukan na pasti nga kodijewer na pasti kon muruk-muruk di bana alani mabir jala tangis may bana dunga dong masada ina pamulong na marnida dana atangiso disuk may bana basa tangiso didok dana homa anong mabiraw di gote omakku di uhumang bahasa ala isu maman urut tolor hapi media guna pini ucah tolor sudi in rupane dungi Roma ina pemulungi didok ma atong tagati mana digati pemulung ma tolor si 10 tu danahi dungi lasmaran danahi mulak ma danahi dengan semangat. Tapi dinasupan agaman ni
ina na pemulungi adong namar nida pabahenan ni ina na pemulungi i masa halak namora namar nida sian mobilna di ida pabahenan ni ina pemulungi akhirna Roma permobili dilihoma didokma adong tuinate sadang ima toko tolor ilma dinatai ima gabe sada inganan toko tolor ma ibana didok menamorema ala hida jalahina dinggamu inang ulemma sada dihokarejo isimaho gabe sada toko tolor yamu doa saha porsyam langsung manido na taida di baga 10 tahun mangalitu hita sada pemahaman sada iman na luar biasa di bagasan tupukon na taida panurang Ilia mangadupi hamaolon ima hamaolon narosian Raja Ahab dohot parsinoduna si Isabel alani jahatna di tonga-tonga ni kejahatan ini di bahwa Elia menekor dan tidak ragu bahkan menjadi gabi malapetaka alani pangalahui gabi pola do roi manakin ariluku musim kering musim mengirikan di ngomarupani pola do hidup tulu 1 tahun dan roh udan alania ma alani pangalahuni raja dohot alani dosa kejahatan itu membuat ima gabe Roma hamolot tonga-tonga ni bangsui secara khusus itu na tidak dibaga 1 pukon sahalang ima na bijaksana na sahalang na tidak ima Ilia na sumabir alai gabe ido na tidak salah satu hamaulun dan depan alanima tidak dison Tuhan tidak membiarkan alai tidak nama saya menarik di batado di bagasan ngulun na porsi idun na yang dohon terpukon Tuhan memberikan iman keyakinan Tuhan memelihara ngulun na porsi ukro juga bisa ada ujadida pohado kita maka porsiai bahwa firman hari ini, firman sadarion, firman natabiki memberi keyakinan bagi kita bahwa Tuhan itu memelihara hidup orang percaya. Akan menguru di bagasan ibana udonanai si berengot tasya terpukau dia makadongan. Lalu si donang dohonon namar hite ilustrasi nak ini. Ternyata bahwa Tuhan jauh memikirkan dan Tuhan lebih tahu iman akan mengalihun nguru niaka na perseng. Alani na perjulu na dohonon na iman na kaningani bahwa ikut tasadari do Tuhan debatado na mga dongani Tuhan debatado na pasahat mulu dia kana perseng. Tuhan itu adalah memelihara akka na perseng di iban. Itu na tidak disudi bagasan turpukon. Tidak do nakaingani jahat ni si Isabel dohot nang songoni Raja Ahab taringutu si Elia alai nampi songoni taida si Elia pula do disuruh di bata ngolo taida di ayat sebelumnya dipakai di bata do laudo si Elia tu sungai kiri di sini ibana nakaingani taida ileu di bata pidong sigap bata bayaku pidong sigap pidong narakus pidong na mengirikan ni tamacurupani alai justru itu dipakai di bata lahu manaruho si pangano daging jagal ni tamacurupani di sungai kiri du ibana bahkan ganuk ari ropi dong sigat manaruhon si pangano ni si Elia luar biasa dui itu yang berengot tadi ngulna porsi nasu muna kita ragu ni tamarupani jangan pernah kita ragu ketika kita lah percaya kepada Tuhan. Na pedua hun idot tado di bagasat tupukon i mataringot tung hapor siaon ni nama balu na di sarapati baut bah luar biasa dui di bagua nung didapotton si Elia ina nama balu
Barta bereng di sini. Barta bereng mah ina nama balui iba tu doha porsion na. Jala dido ibana do. Ame. Banunga ke habisan stok makanan ibana. Tanga dong be. Tinggal hula salima alo panai. Ditiki marsuba-suba ibana hula dido. Hula say hula kulo panongan kulit tu. Tuan aku lembah mati nama hami. Alai tidak di si roh si Elia hamba Tuhan. Walaupun itu adalah merupakan sebuah ujian yang luar biasa. Nidok si Elia percul rumah patu pada dia. Menarik ke situ tuh dari sini. Yang hidup bagian unak koma biar mula mau patu pamasok nak tahun ini. Baik mah percul tak dui beton aku menunggu betul. Dia tidak memikirkan dirinya sendiri, tidak memikirkan anaknya, tapi memikirkan Tuhan. Odo nana yang berengota, sian nana belui dalam keadaan apapun akan nak dengan ina nama belui tidak perlu dia bertanya-tanya dan tidak perlu dia unang mah bapak dong barang tidak ada alasan dalam dirinya tidak dipersoalkan dan ngarong di bini mana gak bisa pukus doang bengerido dan nin narupani mungkin mulu hita banget kudang beragam tabain alasan panita majurupaning tetapi dalam situasi apapun yang sudah sangat emergensi bahwa pintu bahwa dia membuka hatinya untuk bagas. Dia jujur, dia taat, dia lakukan apa yang dia lakukan diperintahkan oleh firman Tuhan seperti apa yang diperintahkan panuriran ini yang luar biasa. Idona berengotakan ini mendahulukan Tuhan, mendahulukan hamba Tuhan di batu julu do naposoni di bata manusia panganom. Bangunai song bina beradat. Nong maju rupani taringo dua lah naposo dewata ibe rupani. Ale tabi ida maju nai taringo tu si pangana. Oro nama gabi akan naposo dewata dan perlu mangan so manga peta hoi te de rupani di pesta. Jaga udah pertanyaan udah dia babile perlu ke hamba Tuhan oro gabi dangan napotat di si. Kalanya dang teratur be. Dang adong be songon ina nama beli mendahulukan hamba Tuhan. Yang enggak dangarong be yang enggak berupani hamba Tuhan akan apa sendiri bata yang enggak sita yang nama ikbakan sipata ingin mengirikan nama babar janita sipata si peduli obe ita marupani alai ima isi be tidak peduli alai walaupun itu tidak akan lama Tuhan akan marah itu dah buruk do dewata anda super itu karena poson dewata buruk do dewata so tu sisi bilu siap akan berdampak alai ala songo da tabu dinikmati batu barapan ini umaro kani alai unang mania siapa songo ni marilah hargailah hamba Tuhan sebagai imana kaning mangalihon at kahatana gabi hanguluan tu tonga ni bangsa marhiti hatan di batado tang yang ni si Elia bayi mabah dang na pola nagila hormat akan apa sendiri bata ale hargailah buatlah yang terbaik karena menghargai hamba Tuhan menghargai Tuhan na patuluang mujizat disarpat idonota homion ido bana saya tahu nak ini homion ni topong tepung tidak akan habis do minyak na diguri-guri dang mulu habis bodoh berapa tahun tidak akan pernah habis. Nama balu mengulakon na nilok ni batang. Alani unang pakai utuh-utuh. Alay pakai mahapur siya. Songon ina babali. Tidak kayaknya ni. Dangolo habis si panganoni. Tuhan memiliki 1001 cara untuk memberikan orang percaya hidup dalam firman-Nya. Odonen donot tadi yang makadongan sahapur siya. Asonang ragu hitam di bagasan mulut tahun unang pikiran tatapang asahon tapi kita akan lihat pemeliharaan Tuhan bagi orang percaya tiuk mah jalan hapur syaiman jauh Tuhan akan lebih memikirkan imah sidirota sian ina nama beluna disarpati dia makadongan wahasai mana bui alami hapur syaiman ni hangu dua matut yanakon na doho tibana dangolo sudah si panganon doho pasu alania karena percaya yakin
ido nataida di bagasa turpurton. Sian ina nama bali, pursi ibana di hatani di mata, pursi ibana bahwa firman Tuhan dapat mengubah segala-galanya. Jana ido mabenibana boy manatap dulu berbagi dengan orang lain adalah bentuk terbaik dari mensyukuri apa yang telah kita dapatkan. Ina nama balui. Amin. Mulia digo ali Tuhan di bata marhi di hatam nabadi. Amin.